Patumi Manja pen Longnit adak Manja adolong along ihum a-Bolero ahiring tangrak pen kachingkoi. Puthot arju-ik tha, patumi Vosik niphai 22 arni, arni kangsam apor Manja pen Longnit adak Manja adolong along ihum a-Bolero ahiring tangrak pen kachingkoi. Nelitum apherangke adim along birta kiripdun long ateng ke Bolero kevek abangphu kevek kapachat thektik ajoksi tovar ariri anatthu menmen pasui damchok. Bolero kevek abangphu areng ahu keso pen non Diphu Medical College and Hospital alongsi selang ponbom lang puta Diphu Manja OC pen nangpachinidun thu. Hem konglong kevek abangphu amen Joy Kumar Khari Khapsa lapen alangli hem Manja Irakoni arong pusi pangthekpon. Kachingkoi longdup ahem konglong a-number lake AS09F4734 pusi nangpachinidun thu. Lapen motor kevek abangphu akeng hinat chinglokpetlo puta Manja OC pen nangpachinidun thu. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News.